querés aprender este ritmo y todos sus sonidos, incluyendo el sonido especial de la gotita, quédate hasta el final de este video que te lo voy a enseñar paso a paso y después lo armamos todo junto. Hola familia de la música corporal, yo soy Seba, creador del juego de Punching Quecho, donde utilizamos 3 sonidos básicos para armar cualquier ritmo. 3 sonidos básicos de pecho, chasquido y palma. Punching Quecho. Y hoy los vamos a usar para armar esta base de samba. Después te voy a enseñar también el agogó y el sonido especial de la gotita. Abajo en el video tenés el guión del video por si te querés saltar alguna parte, si querés aprender solo el sonido de la gotita o el agogó. Vamos a empezar ahora con la base de samba. Para la base de samba, como ya les explicaba, vamos a usar los 3 sonidos de Punching Quecho para armar este ritmo, que son pecho, chasquido y palma. Los voy a ir poniendo de a uno los sonidos para poder armar el ritmo completo. Pan, pancho, pancho, chin, pancho, chin, pan, pancho, chin, pan, pan, pancho, chin, pan, pancho, pancho, chin, pan, pancho, chin, que, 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 pancho, chin, pan, pancho, chin, que. Aumentamos la velocidad. Pancho, chin, pan, pancho, chin, que, pancho, chin, pan, pancho, chin, que, pancho, chin, pan, pancho, chin, que, pancho, chin, pan, pancho, chin, que. Ahora que ya tenemos la base de samba, vamos a pasar con el agogó, pero antes quiero decirte que si querés aprender más ritmos usando solo estos 3 sonidos de pecho, chasquido y palma, busques en el canal porque tengo un montón de videos cortos donde hago diferentes ritmos con estos 3 sonidos, como candombe, como milonga, drum and bass, también algunas bases de trap, así que buscá en el canal. Aprovecho a invitarte que si te gusta este tipo de contenido, le des me gusta al video, te suscribas para poder seguir recibiendo y a mí me ayudas un montón. Para hacer el agogó vamos a hacer un sonido con la lengua que es muy básico, pero te lo voy a enseñar en 3 pasos para que lo puedas aprender por si todavía no lo sabes o no te sale. Lo que vamos a hacer es que vamos a pegar bien la lengua en la parte alta de la boca contra el paladar y vamos a aplicar presión. Paso 1, pegamos la lengua. Paso 2, aplicamos presión hacia el paladar. Y paso 3, liberamos la lengua hacia abajo. Ahí se va a producir este sonido. El sonido se produce al liberar esa presión, cuando la lengua ¡pac! Se separa del paladar. Después, para darle el segundo tono a este agogó, ahí tenemos el tono agudo. Para darle el segundo tono vamos a poner la boca en una forma de O. Ahí ya tenemos nuestros 2 tonos. Ahora te paso el ritmo, que es este. 1, 2, 3 y... Vamos a hacerlo bien lento. Y vamos aumentando la velocidad. Con la base de samba quedaría así. Ya tenemos la base de samba, ya tenemos el agogó. Si te quedaste hasta acá es porque estás esperando el sonido especial de la gotita. ¿Cómo funciona la mecánica del sonido de la gotita? El sonido de la gotita es un silbido. Es una forma de silbido muy cortito y con muy poquito aire. Eso le da ese toque especial.
Pero es un silbido. ¿Qué significa que es un silbido? Que vamos a empujar aire de alguna forma y ese aire va a ser cortado por alguna estructura de nuestra boca. Como cualquier silbido. Es aire impulsado que es cortado por alguna estructura. Eso es un silbido. Entonces, ¿cómo se produce el sonido de la gotita? Te lo voy a enseñar para que lo puedas sacar. Te lo voy a enseñar en 3 pasos. Vamos con el paso 1. Este paso es para que te aprendas la mecánica de los movimientos que hacemos con la boca. Para hacerlo, vamos a decir la palabra huit, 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 huit. Paso 1. Ahí ya te aprendiste la mecánica del movimiento. Huit, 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 huit. Paso número 2, vamos a sacar todos los sonidos vocales, los sonidos que estamos produciendo con nuestra voz y nos vamos a quedar solamente con el aire que sale y vamos a empujar un poco más ese aire, darle un poco más de aire para intentar conseguir un primer silbido. Entonces, huit, huit. ¿Vieron que ahí ya se está produciendo el silbido? No se preocupen si a ustedes todavía no les sale el silbido y les sale algo así. Es cuestión de ir acomodando la boca para encontrar ese silbido. Una vez que tenemos ese silbido, lo que vamos a hacer es que vamos a imitar eso, imaginarnos que estamos diciendo huit, imaginando que está saliendo ese aire, pero vamos a dejar de sacar el aire de adentro de los pulmones y solamente vamos a empujar el aire que tenemos en la boca. Entonces, paso 2, con el aire. Paso 3, saqué todo el aire que sale de los pulmones y simplemente estoy haciendo el mismo movimiento y encontrando ese silbido. El paso número 2 es muy importante porque te va a permitir encontrar dónde se produce el silbido. Que es más fácil producirlo con el aire de los pulmones. Pero una vez que lo hayas encontrado, le vamos a sacar ese aire para que quede el sonido limpio de la gotita. Cuando ya tengas este sonido, vamos a jugar con distintas formas de iniciarlo. Una forma puede ser con un golpecito en el cachete, que lo podemos hacer al mismo tiempo, que de alguna forma le da como más volumen. Lo podemos hacer primero el golpe y después el sonido. Otra forma que lo podemos hacer es como lo usamos en este ritmo con el agogó. Y el sonido lo hacemos después. Después de hacer ese golpe de agogó grave, la boca queda en una posición ideal para iniciar el sonido. Otra forma de iniciar el sonido que a mí me gusta mucho, que para mí es la que da el mejor efecto de sonido de gotita, es haciendo un golpe abajo con la lengua. Con la garganta bien abierta, como si estuviéramos bostezando. Y enseguida de eso, hacer el sonido. Para mí es el mejor porque es como, me imagino la gotita que cae en agua, golpea el agua y después suena el sonido. Ahora que ya aprendimos las 3 cosas, vamos a juntarlas. Base de samba. Agogó. Gotita.
Por favor, agradezco mucho a la gente que se ha quedado hasta aquí al final. Aprovecho para reiterarles que le den me gusta, que se suscriban al canal. También déjenme algún comentario si les gustó, si se los pudieron aprender, si les gustaría aprender otros sonidos. Los leo, muchas gracias.